Engineer la ghor enia thakishe hoile toh aro quarter alak, peon chowkidar khan thaka laga nohoile alak quarter ghor toh kenia thakibo enia apni khan para bi bhabi ase. Alcohol khai, ki ki khai kene bishi bia spoil hoi ase. But Merendo Jamir laga ekta video ahibo, sai thakibi etu video te. Nijor business keneka kuribole bhabana ase, bishi investment bi nalage, jitu investment lagibo etu tu kunba ghor laga family khan para bi kuribole, modot kuribole paribo, bacha khan porha likha kuri kene nijor porha likha tu utilize kuribo, aru etu laga ek company tate moi thakibo. Sandeep sir rukhi ase moi etia. Tai etia Nagaland gate punchise. Norna aji toh tai ke olop madad kuri na bira bole ase. Tuli te tai kote jabole mon ase. Etia moi tai ke loi kena bira bole ase. Punchise dei. Oho. So finally, family members khan, moikhan etia punchise school ekta te, primary school ekta te. Chalo. To moikhan tate jabole ase etia. Etia jabole ase. Okay. Hello. Come, I will. Hello. What is your name? Huh? My name is Mari. And? My name is Mari. What about you? My name is Cecilia. My name is Michael. And Matt. My name is Tua. Huh? Tung? Shimen. Tung? Tungbu? Shimen. Shimen Tungbu. Acha. Hello. Good evening. Student tinta ase. Listen good and if I ask you, what are you doing? I am studying. Yes, again. I am studying. Okay. And when you are playing, okay, playing, khila time te. When you are playing, if I ask you, what are you doing? I am playing. Okay, say again. Etu whiteboard tu. Smile. Oh, handshake. Oh, no, right. Left one. Oh. Thik ase. To etia moikhan etia jabole ase. Ready? So etia moi Methodist School Badizon ward laga te ahi kena ase de. Etia. Hello. Naam ki ase? Ismail. Ha? Ismail. Class kiman? Two. Okay. Oho. Suna. Ki gai ase? Class kiman ase? Five. Class 5 na? Oho. Oh. Wah. To etia moikhan yate bi ekta sir ki ki hudibole ase, etu khan hudi kena aro Government Higher Secondary School te jabole ase. Etia moi olop dikhai dibo bacha khan te aro class khan bi olop dikhai kena apni khan logote birabole ase de. Chalo. Bitor te ekbar jabo, downstairs te. Tahan upor te office ase. Bitor te ekbar jai sabo. Class 7. Hello. Bhal na? Oh, class kiman ase de? 7. Class 7 na? Oh, break time. Acha, naam? Angsai. Ha? Angsai. Angsai. Aro? Jakir. Ha? Jakir. Oh, acha. Then class 6. Oh ho. Bhal ase na? Ha? Big party sabo, class 8. Wah. Hello. Hey. Wah. Class 8 na? Class 8 standard. Wow. Koi, koi, koi. Koi. Camera shy. Okay, jao de. Hello. Listen poribi, listen poribi. Yeah. So guys, etu khan ase, ekdam bahar phale ekdam banabole bishi ase. Sabi. Cho. Na. Ki la channel te dikhi tai? Ha? Hornbill TV na? Ha? Hornbill TV na? Najane? Ba. Moikhan janai, etia teacher khan logote hota hoti kuri ase, ki problem ase, ki banabole ase, government logote ki facility lobole mon ase, na? Teachers khan aro student khan karne bi ki ki lage, etu khan sob hoti ase. To moikhan etu piche te aro Government Higher Secondary te jabole ase, etu karne etia jabo de moikhan. Etia teacher khan photo lobole ase de. Etia teacher khan photo lobole ase. Etia higher secondary jai ase de, moikhan 17 Mile Sidighola quarter te jabo. Ena kurina tate jabo, right te jabo. Oh, hello. Bhal ase na? Oh, wajak tular. Ke introduce kuribole di dibo pura. So, a football they play. We have understood that, right? If their win percentage was 40, then how many hotel te jabole ase. Etia high school para, Ground Higher Secondary para etia ahi ase, bhat khai kena aro hospital te jabo, ene hobole ase moi. To etia ase. Hoile bi gorom tu too much pai ase. Hoi. Hoile Dimapur te moi to bishi howa nai kene bhabi ase. Acha. Koi, koi, koi. Ete koi so. Hoi. Oh. No, ha. Etia to, etia nai koise, referring kuri ase koise, etu karne alag ekta te jabole ase. Chalo. Bas, bas. Aya. Eka nai. Bhat khai ase etia. Tuli la kene ase. Gorom ase. Hoile tuli logote Dimapur gorom nohoi. Ami tu gorom para phasi ase. Upor te gahori mangso khai ase. Hosa ase. Gahori mangso logote khai ase de. Chalo. To guys, moi etia RDO office te ahi kena ase. Etia tahan logote sir ki kuribole ase, ki kotha kuribole ase, ki hudibole ase, etu hudi ase. Aro moi aro olop bichi te apni khan logot bi aro olop kotha kuribole ase. Etu karne rukhi thakibi de. Moi etia PWD office te jai ase de. Moi khan charjon jai ase. Hello. So guys, moi khan etia punchise office PWD. To etia moi khan namibole ase. Chalo. So, sir ase. Sir logote koribi. Acha. Moikhan Dimapur para, Hornbill TV. But every department, hospital, school, Etu khan. Engineer laga ghor te ahi kena ase, moi taikhan laga ghor bi ekbar dikhai dibo je apni khan logote Hornbill TV aro moikhan eke logote mili kena apni khan sob ke etu dikhai di ase, sorry. Yate kam kura manu khan toh quarter te kinia thaki bole ase, apni khan ekbar compare kuri kena sabi. Toh moikhan Kutumoshi yate etia jabole ase, hoilebi etu concern authority khan logot bi moi la humble request ase, etu khan ki banabole ase, etu toh joldi banai dibi, etu laga moi la mon sob pharak kuri di ase, kile hoishe koile toh apni khan para halat bi dikhi ase na, pani tak bi nijor uthai kena loi kena khai ase. Toh etu bishi deep mon chola karne etu koi di ase, aro etu ketia etu banai dibo na, etu banai dishe koile toh moi etu khan banai dishe koile toh moi etu ke individually video ahi kena banai kena, khushi laga apni khan sob ke, concern authority khan logot bi khushi pa laga etu video banai kena dikhai dibo. Moikhan etia community health center te jai ase de. Moikhan etia jai ase. Color etia marise. So, moikhan etia pahunchise. Etia kinia hobole ase. To, sir, moi la YouTube channel apni bi kinia sai ase, aro moi la YouTube family khan logot bi ekta duita koi dibi, aro apni la Hornbill TV viewers khan ke bi moi la eni channel aro moi karne bi ekta duita koi dibi ne. Thank you for this opportunity, Merendo Jamir. Aru moi apuni laga ekta subscriber hoise from the date of ami khan jitya last log paisile. Hoi, hoi. Agete tu moi jani kene thaka nai. Hoi. Etia tu apni la video sob sai ase, very impressive. Besi bhag jagate moi apni la video ja dikhi ase, enekai kam kuri thakibi. Aru moi bi moi la followers khan basically, aru moikhan YouTubers hobi, news reporter khan bi, sob laga objective tu same ase, moi koa nisina. To apni khan nisina young entrepreneur moi kobo, aru YouTuber, digital creator na, apni khan digital content creator, etu khan laga video tu sob manu sai thakibi, subscribe kuribi, advice dibi, eneka kuri kene ki kurile bhal hobo, ki nokurile, moikhan bi out of mind ketiaba nathakibo pare kotha tu, moikhan bi practically kuri kuri kene hiki ase. We are still learning, moikhan kobo pare. To etu karne Upcoming days khan te apni khan bi advice dibi, aru moi laga viewers khan ke kobo, Merendo Jamir tu kun kun subscribe kura nai kuri dibi, very impressive video pabo. Aru moi ekta kotha aji announce kuri di ase, etu Tuli laga ground pora. Shortly ekta video Merendo Jamir laga YouTube channel te pabo, kuntu ekta young entrepreneurship kobo. Moikhan Nagaland te youth empowerment aru young entrepreneurship tu bishi komti ase. Manu khan khali government job use kore, government job karne pori kena kunuba napa khan frustrated hoi, alcohol khai, ki ki khai kena bishi beya spoil hoi ase. But Merendo Jamir laga ekta video ahibo, sai thakibi etu video te. Nijor business keneka kuribole bhabana ase, bishi investment bi nalage, jitu investment lagibo etu tu kunba ghor laga family khan pora bi kuribole, modot kuribole paribo, bacha khan porha likha kuri kene nijor porha likha tu utilize kuribo, aru itu laga accompany tate moi thakibo, aru kunba party khan thakibo, etia sob nidibo. Olop din pisote ekta short time bhitor te ekta video ahibo, kuntu young entrepreneurship laga ekta business opportunity, aru Nagaland te bishi possibility ase. To moi aji koi di ase, subscribe kuri thakibi, tai la video khan share kuribi. As soon as possible, joldi shortly ekta video young entrepreneurship laga ahibo, kuntu project tu sob manu kuribole paribo. Thank you. Thank you so much, sir. To moi etia ghor pongchise, ghor pongchi kena apni khan logote ekta duita kobo, ena kurna moi etia aise, hoile bi olop andhera bi ulabo pare, etu karne apni khan samjhai dibi de, etu laga first apni khan logote koi dia ase. Second, aji morning Hornbill TV news reporter Sir Sandeep tai moi ke call kuri kena Tuli te ki ki government office nohole school kiman jon ase, tate ekbar moi jun birabo de, eneka moi koise, etu karne aji moi jun birai thakise, aro apni khan logot bi etu laga olop clip khan moi vlogging kuri kena apni khan logot bi olop dikhai dise. Secondly, moi khan ena kurna school te primary school, middle school, higher secondary school eneka te jai thakise. Aro apni khan etu khan laga details sabole mon thakise hoile toh Hornbill TV te apni khan jai kena sabole paribo. Hoile moi tate bi olop olop clip toh loi kena apni khan logote dikhai dise. Aro third, middle school kunba te toh aro moi olop ekta clip loi kena ase, bahar phale chinta bishi ase. To rati te bi ene chor khan ahishe hoile toh aram para ki ki chor kore hoile bi bishi chance bishi ase. Etu karne family members khan para bi etu video kinia saishe, comments kuri sai sabi. Last side piche phale bishi chinta bishi ase de. Ene kurna aram para he chor kuri bole laga chances bishi thaka laga. Etu Hornbill TV para bi capture kurishe. Ene kurna moi para bi apni khan logot bi olop capture kuri na apni khan logot bi dikhai dishe moi. Aro next, PWD te jai thakishe, aro PWD tu sob manu para jai ne, etu purana office ekta ase. Tu tate bi moikhan aro engineer laga ghor te bi jaishe, quarter te, ena kurna jai kena moikhan sai thakishe. Etu time te ekdum apni khan halat tu, ghor laga halat tu jani lobo. Moi etu laga capture kuri na moi apni khan logot bi olop dikhai di kena ase. Tu engineer la ghor enia thakishe hoile toh aro quarter alak, peon chowkidar khan thaka laga nohoile alak quarter ghor toh kenia thakibo enia apni khan para bi bhabi ase, family members khan para bi. Etu karne etu toh aro bishi mon te bi jui ase. Ghor toh dikhi kena etu karne concern authority khan para bi etu toh bhal para sai kena joldi he kiba ekta kuri dishe hoile toh sob manu karne blessing aro sob manu khushi pabo de, etu laga ekta koi di ase. Specially aro etu laga quarter khan banai dishe hoile toh etu moi update kuri thakibo family members khan logote bi. Family members khan, aji la video iman tak hi ase, apni khan kinika saishe, apni khan comments kuri sai sabi. Aro koa nishina, itu moi laga te toh clip alag alag, iman details toh nai, hoile bi apni khan details sabole mon thakishe hoile toh Hornbill TV te sai check out kuribi, ena kurna tate details toh kinika ase, itu tate ahi jabo. Toh, kiman jon aji la video te ahi kena, notun ahi kena sai ase, apni khan sob ke welcome kuri ase, morom kuri dibi, aro video pararak loi kena anibo, aro apni khan laga morom thaki kena he enia bera bole paribo, aro upcoming ahibole din karne bi mon dangor hoi kena bera bole paribo. Etu karne family members khan apni khan share kuri dibi, aro continue apni khan support kurina subscribe kuri dibi, share kuri dibi de, etu laga koi di ase. Next video te log kuribo de. Takhan etia jabole ase, aro bi log kuribole ase, koa nishina ekta video ekta loi kena anibo moi jun para. Chol de he. No.